Día 18. Reto 21 días afirmaciones positivas de gratitud. Es una afirmación diaria. Repite después de mí. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy
Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Estoy agradecida por la capacidad de aprender, desarrollarme y crecer. Recuerda que es un reto por 21 días. Suscríbete a mi canal, dale like a mi video. Bendecido día para ti y nos encontramos mañana. Gracias.